Ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Mumunang misterios ning tula. Ing pamamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke api ning impyerno. Yuli mo sa pu ligaya banua sablang kaladua, lalu't lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, panalangin mu kami. Maligayang San Jose, panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning tula, ing pamangandalo ning Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria. Ay, Bapu Maria. Ligaya king, ay. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Gloria, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya mung ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Pakaluluan mu kami. Ay, panalangin mu kami. Maligayang San Jose, panalangin mu kami. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning tula, ing pangabatbat nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke api ning impyerno. Yuli mo sa pu ligaya banua sablang kaladua, lalu't lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, panalangin mu kami. Maligayang San Jose, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning tula, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya mung ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ang mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning tula. Ing pangawala at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke api ning impyerno. Yuli mu sa ligaya banua sablang kaladua, lalu't lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. I San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, masampat ing atian mu. Ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Maria Birhen a mayubus. Ipanalangin mu kami, Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Panalangin. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Martin, Martin, Martin. Mag-orasyon na kanyan. Mag-orasyon na kanyan. Mag-orasyon na kanyan. Mag-orasyon na kanyan. Jezreel. Jezreel. Opo, para. E, yung pu nobena dila. Panalangin niya mu. Panalangin niya kayu. Opo. Yang kabasan mi kanya ini. Sigurado ka? Oo. Sigurado ka? Ay, nani, mumunang aldo yan, e. Nani nga aldo. Dito tayo. Wala yung cellphone mo, e. Ba, call tayo. Call me, sabi. Wala yung cellphone ko, kita tayo. So, tumayo. Oras na pa mu. 4:30. Sige, tita. Katlu nang aldo. Makanyan yang kanwa nang Lester. Naku, rito. Siguro nakala ko yung mga wala kang kilala, wala kang tao. Keni na ka. E naman marakal deng prayer. Lukluk na ka keni. Are ne, Tita Day. Ano nga? Mumuna yang aldo kasi yan. Kompleto ya yan eh. Alalu pu. Mumuna yang aldo yan, sige. Wala yang tatlo. Ay, ano, atin din yan. Ini, kompleto ini. Ay, buri ming sabian, mumuna yang aldo itang atsu kekang panag. Ang panayan te. Ano kaya ila maka-prepare keng tau? Siyempre, gulwan mi yang leader. Isang mali yung binasa mi, kaya na namang kakayanan. Siguro, sendam din, panainta niya itang keni. Makuyad a panalangin. Para hindi na yung mga mabasa. Oras na, oh. Oras na. Ibat ku muna, tita. O, sige. Di aku maglidi kang makinig. Kunin mu muna yang aldo. Pagwalado kasi rin naman. Deta kanita pa rin. Penuli do ka lang. So, muna ning Orasyo o muna na ini? Muna na ini bayu ing Orasyo? Muna ning nobena, kaybat Orasyo. 4:35. 15 minutes yan eh. Ano, maka-on na pa ba na yun eh? Itakpan ka, ano, sa sagana, ha? Sino nga niya? Paboran niya kami ka. Balik. Sabi na yung nobena. Nobena. Nobena king Mayap a Pastul. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Kapanisyan. Ginung Jesus, ikang pepakit kekami king dalan papunta king Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ikang minye kekami king mamatula ning katutuan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ikang mayap a pastul, a tataid kekami king alang anggang bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Antipona. At potang datang ne ing pamuntuk a pastul. Mipagkaluban kayung korona ning ligaya, e kumpisal kapilan man. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Karing pastulan a malabung, karin na ku bibili. King lele ning danum a makasngo, karin na ku tatayran. Ing kaladua ku karin ne pakasngawan. Antabayanan na ku king daklat ning kabanalan, alang-alang king lagyu nang banal. Dumalan ku naman karing libis a mapanganib, ala kung pikakarugan a sagkul. Uling atin, atika king siping ku, ing pamaragmut tukud, ila ring babie sikanan lub kanaku. Isasadya me ing lamesa king arapan ku, king mismung tatangalan da ring kasalang ku. Ing buntuk ku linyan me karing laru, at maglapo ya ining saru ku. Wa, ing kayapan ampong ganaka mu ing tataluki kanaku, karing sablang aldo ning bie ku. Manuknangan ku king mismung bale ning Ginu, king makabang panaun, angga king alang kapupusan. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin. O mayap a pastul ning kawan mi, ingatan, pakanan at panlualu me ing pinili mung balayan, at ing bukud mung aduan yapin ing ibili mi ing kapanaligan mi king malugud mung kalingapan. Misasadya kang lamesa para kekami, at lalanyan mu kami king Banal a Espiritu mu. Gawan mu kaming pane pasalamat para karing sablang kalam mu. O talapangabus ning yatu, mabibie at magari kambe ning Ibpa, ampo ning Banal a Espiritu, ngeni at king alang angga. Amen. At potang datang ne ing pamuntuk a pastul. Mipagkaluban kayung korona ning ligayang e kukupas kapilan man. Pamamasa. Aku ing mayap a pastul. Ing mayap a pastul makasadya neng idaun ing bie na para karing keyang tupa. Ing makiyupa, anti ning aliwa ya ing talagang pastul at e la talaga kaya ring tupa, lalakwan na la at titiplad ya. Neng akakit neng daratang ing lobu. Inya ing lobu salakayan na la at isalbag ding tupa. Ing taung makiupa, titiplad ya, uling makiupa ya mu, at ala yang sariling masabal karing tupa. Aku ing mayap a pastul. Nung makananung ing Ibpa balu na ku, at aku balu ke ing Ibpa. Makanyan ku la namang balu ring tupa ku, at ila balu ra ku, at makasadya kung mate para karela. Panalangin. O malugud ming Dios at Ibpa, pepaintulut mung atakman mi ing degulan ning kekang lingap, king pamamie mu kekami kang Jesus anting mayap ming pastul. Balu na kami at atyu ke king pusu na. Kapilan man sana parati keng malapit keya, ban akilala mi ya naman. Damdaman ing siwala at tuki keyang alang pamangagalinlangan. Kalupa ning lugud na, ing masabal mi maglapo sana karing taung binili mu king dalan ning bie mi. Kalupa ning lingap na, asaupan mi la sana ring taung mas mangailangan kekami. At ikami, kabang magkapilit kaming maging uliran mi king kasuyuan ampon kabanalan, papanatilian mu ing grasya mu ban lakwas kami pang lumabung kasalpantayanan at lumalam pa ing lugud mi king kekang kapulungan at karing kapara ming tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, ing kekeng mayap a pastul. Amen. Litanya ning Mayap a Pastul. Dios Ibpa banua ing miglalang. Pakaluluan mu kami. Dios Anak mengabus king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Banal a Espiritu ing talapagbanal. Pakaluluan mu kami. Banal a Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. kakatas-katasan a Dios, pastul ning Israel. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, mibait king lalabangan. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, simban da ring mago. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, inaus nang Kordero ning Dios, uan talapaminyag. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a migayunu at tinuksuan ning demonyu king disyerto kilub ding 40 aldo. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a minaus kari Simon at Andres, Juan at Tiago, ban maging manliligo ding tau. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a minaus kang Levi a talapamingil buis, ban maging talatuki mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a mengawang alak king danum king Cana. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a pekayap karing masakit. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a menabi karing marok a espiritu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a pepakan karing 5,000 katau kapamilatan ning aduang asan at limang tinape. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a mamaus karing sablang kababaitnan, ban dinan lang kasngawan. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, mayan a paud at mababalub. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, mipaku king metung a krus. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, mapamintu angga na king kamatayan. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, mete at mikutkut. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, mitalakad king templo ning katawan mu, kilub ning atlung aldo. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, sinubling mebie king katlung aldo. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a pepakit karing disipulu mu kaybat mung sinubling mebie. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a makasadyang mate para king kawan mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a makibalu king lagyu ring balang tupa mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a makibalu king Ibpa at balu na naman ning Ibpa. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a manintun karing balang malililing tupa. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a magligtas karing tupa mu ibat karing mabangis a asung gubat. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a magbante at maglualu karing tupa mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a makiramdam karing panalangin ning kawan mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a kakatmu karing bie mi king kamu at ganaka mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a menatili kayabe ring disipulo 40 aldo kaybat ning pangasubli mung mebie. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a pepaitas banua papunta king Ibpa tamu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a misadyang lugal para kekami king kayarian ning banua. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a datang pasibayu king kawakasan ning panaun, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Ban lingapan mi la ring metung at metung. Ginu, saupan mu kami. Ban pakanan mi la ring danupan. Ginu, saupan mu kami. Ban painuman mi la ring kakau. Ginu, saupan mu kami. Ban lingapan mi la ring alang pibale-bale. Ginu, saupan mu kami. Ban paimalanan mi la ring lubas. Ginu, saupan mu kami. Ban lingapan mi la ring masakit. Ginu, saupan mu kami. Ban dalawan mi la ring atyu king sukulan. Ginu, saupan mu kami. Ban tairan mi la pabalik keka ring malililing mung tupa. Ginu, saupan mu kami. Ban pamatulan mi la ring mangalungkut. Ginu, saupan mu kami. Ban ampunan mi la ring meulila. Ginu, saupan mu kami. Ban damayan mi la ring kematen. Ginu, saupan mu kami. Ban ipanlualu mi la ring mayayalipit. Ginu, saupan mu kami. Ban larinan mi ing perhuisyu ring kasalanan mi. Ginu, saupan mu kami. Ban dakayanan mi la ring pakakalulu. Ginu, saupan mu kami. Ban gamitan mi la ring kagiwan mi king pamanyuyu karing aliwa. Ginu, saupan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ikabus mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O mayap a pastul, alang pat naming lilingapan ing kawan mu, at balu mu ing sabla ming pamangailangan na. Ing pamaruga at tukud mu, ingatan at antabayanan da kami sanang parati, king sablang kaligaligan niting bie mi. O mayap a pastul, ganakan mu kami king e mabilang-bilang a pakalulu mu. Iyabe mu kami karing pepanuanan ning Ibpa mu, at iligtas mu kami king oras ning kapagsubukan. O talapangabus ning yatu, a mabibie ampon magari kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, ngeni at king alang angga. Amen. Ing maulang pastul ning kawan king kapamilatan ding daya na a mitatak king alang anggang tipan, panuanan at ingatan na katamu sana. Amen. Na. Pamamasa. Atin kung aliwang tupa ala pa keting kural. Kailangan ku la namang painuman deti, at pakiramdaman da ing siwala ku, maging metung ne mu ing kawan at metung ing pastul. Kaluguran na ku ning Ibpa, uling makasadya kung ibie ing kanakung bie, ba keng tanggapan pasibayu. E ne akua ninuman kanaku iting bie, nune kusa keng babie iti. Atin kung upayang ibie at upayang ku mang pasibayu kaniti. Iti ya ing utus na kanakung Ibpa ku. Panalangin king katlung aldo. O Dios a Ibpa mi, dinaun nang Jesus ing keyang bie alang-alang kekami, ban keng mie at miligtas. Dinan mu keng tetagan makiramdam king siwala na, at tuki keya king dalan painturu keka. Ikablas mi sana ing lugud a peparamdam na kekami, kapamilatan ning pamaglingap mi king metung at metung, king mismung pepakit nang ganaka kekami. Bustan mung apaligayan da ka kalan naman at apamatulan kapamilatan ning tapat ming kasuyuan keka. Panuanan mu la ring anggang talaturu a miyuyubug kekami king kayapan, kabiasnan ampon kabanalan. Maging metung la naman sanang mayap a pastul karing taung mipagkatiwala karela, at metung la naman sanang mayap a pastul, at akit da sana karela ing lupa ning lugud, masabal ampong kapibabatan. Patatagan mu ing karelang dedikasyun, ipagkalub mu ing anggang grasyang kailangan da, ban mitmung lugud ampon pakamal dang agawa ing karelang obra, at makapakibat la naman king misyun ning pamamastul king balang metung. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristo a kekaming Ginu a mayap a pastul. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang alang kabulasan king kaisipan at katawan, Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra, king mapaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ding masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayra na kaming pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king kapasalamatan tamu, ing kapasalamatan da ring El Shaddai Bolahun Chapter, Soldiers of Christ, Sita Celis, Erwin Dizon, Antonio Borlat, Queen Cali Caballa, Antonio Borlat, Glenny Rivera, at kambe da ring karelang pamilya. Special intention na pung Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, at kambe da ring karelang pamilya. At king kaladua na king sablang kaladua, death anniversary nang Rustico Butchu king kayang first death, Rustico Halen Maninang second death, Poren Guadencio, Leonor, Noli Senior, Edwin, Victoria, Juan, Estefania, Magdalena, Daisy, Alvin, Teofilo, Juanita, Segundina, Javier, at sablang kaladua king purgatorio. Mitipun pu anting metung a pamilya, makiabe ta pung magkanta king dalit a pamuklat. Nang ngalan ya ating sambitin, paanong di tayo lingapin? Bayan, muling magtipon, awitan ang Panginoon. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, anting metung a parokya at balayan ning Dios, keti king mayap a pastul, sundu tamu ing kapasalamatan at kapurian king mayupayang Dios kapamilatan niting banal a misa, king kapagmasusyan ning Parish Week celebration. Yabe tala pu karing kekatang panalangin ding mibayu king karelang kasuyuan kaniting misa, ding El Shaddai, ampo reng Soldiers for Christ, kambe ring karelang familia. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ngan ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, Maawa ka, Kristo, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, dirinan mung inspirasyun ing sablang mayap a daralan mu king keyang kaganapan. Tairan mu sa ring tapat keka king pamaglakbe ra king dalan ning kaligtasan. Ding ginulut king sabla ban magsilbi keka, tukyan de sana i Kristo king espiritu ning kalukan at kapakumbaban. Parati ra ka sanang pagsilbian at ding kalupa rang tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Purian taya ing Dios a Ibpa ning Ginu tang Jesucristo. Pauli ning maragul nang pakalulu, pigkaluban na na katang bayung bie king kapamilatan ning pamisubli nang mebie kang Jesucristo. Iti ya ing mangatmung mabie kapanayan kekatamu. Inya manaya tamung tanggap king e mu nanung kanuanan a sasadya ning Dios para karing keyang pinili. Sasadya na iti para kekayu karin banua, a nung nu e malyaring marurunut, o masira, o kumupas. Makapanaya ya iti para kekayu. Ikong liligtas ning upaya ning Dios king kapamilatan ning kasalpantayanan. Kabang paninayan yu itang kaligtasan a makasadyang mipakilala king kawakasan ning panaun. Sukat yung tumula tungkul kaniti. Bista man king kasalukuyan e yu alisyan ing miyakdanan lungkut king ditak a panaun, pauli ning miyayaliwang kapagsubukan a kekong daralanan. Deti miraras la kekayu ban masubuk ing kadalisayan ning kekong kasalpantayanan. Agyang ing gintu e malyaring malaso, masusubuk pa naman king api. Makanyan mu naman ing kekong kasalpantayanan maygit kamal king gintu, kailangan yang masubuk. Ban kanita manatili. Kaybat nang mesubuk at saka manatili ing kasalpantayanan yu, kanita yu pa mu ayasahan ing magkamit kapurian, ligaya at dangal king aldo a mapakilala ya i Jesucristo. Kaluguran ye, bista man e ye pa ikit. Paniwalan ye, bista man king kasalukuyan e ye akakit. Inya, mipamatulan kayu king maragul at makaligayang tula, a e na alarawan ning amanu ning tau. Uling kakamtan yu ing parasan ning kekayung kasalpantayanan. Iti yat e aliwa, nune ing pangakabus ding kaladua yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing Ginu e ne kakalingwan kapilan man itang kasunduan na. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilan man itang kasunduan na. King mabilug kung pusu, pasalamatan ke ing Ginu, king kapulungan ning keyang balayan. Ding dapat ning Ginu, tutu lang makapagmulala, pagnasan da lang pakaintindian ding kareti maniwala. Ing Ginu e na kakalingwan kapilan man itang kasunduan na. Pagkaluban na lang pamangan ding makitakut keya. E ne kakalingwan kapilan man itang kasunduan na. Pepakit na king balayan na ing keyang upaya. Pigalub no karela ring gabun ding dayuhan. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilan man itang kasunduan na. Pigkalub na ing kaligtasan king keyang balayan, at karela ginawa yang alang anggang kasunduan. Banal ya at mayupaya ing keyang lagyu. Purian ya kapilan man. Ing Ginu e na kakalingwan kapilan man itang kasunduan na. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam masalese karing amanu ning Anak mu. Alleluia, alleluia. Alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mamako ne i Jesus, pupulay yang linapit keya ing metung a lalaki at kitang na, "Mayap a Maestro, nanu ing daptan ku ba kung kamtan ing bie alang angga?" Nganang mekibat Jesus, "Bakit ausan mu kung mayap? Alang mayap nune mu ing Dios. Balu mu ring kautusan, e ka makamate, e ka makipangalugud, e ka manako, e ka maglaram, e ka mamurait, igalang mu i tata mu at i ima mu." "Maestro," ngana ning lalaki, "ibat pa nyang anak ku, tiparan ku no reting kautusan." King mitmung lugud, linawe neng maratnang Jesus ing lalaki at ngana keya, "Metung pang bage ing kulang keka. Muli ka, pisali mu ing sablang kayatinan mu at ing ayabli, ibie mu karing pakakalulu, at mikapibandian ka karin banua. Kaybat tuki ka kanaku." Inyang dimdam na ning lalaki iti, melulam ya lupa, at melungkut yang meko, uling tutu yang mabandi. Kanita inarapan na lang Jesus ding alagad na at ngana karela, "Tutu ping masakit king ating pibandian ing lungub king kayarian na ning Dios." At mebigla la ring alagad kareting amanu, dapot ngana pang tinuglung Jesus, "Anak, tutu ping masakit karing ating pibandian ing lungub king kayarian ning Dios. Mas mayan pa king metung a kamelyu ing dumalan ya king busbus ning karayum, kesa king lungub ya ing metung a mabandi king kayarian ning Dios." lalu lang mipamulala ring alagad at mikukutnanan la. Nung makanyan, ninung miligtas? Linawe na lang marat nang Jesus at ngana karela, karing tau iti masakit mapalyari. Dapot king Dios, ali. Ing sabla, apapalyari na ning Dios. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Atin pu kanung metung a ima, misan a yabak, atrasadu ya king palengki, memalengki ya. Nya pin, uling ala neng makaindisnan, pekasimple nang ulam ing keyang inisip. Sinali ya pu, sigang, panyigang ne pu. Anya pin, anyang kauli na, kaba pang pauli ya, isipan na na. Balamu atin kulang king pinyali ku, ngana ne pu. Apalambut na ning babi. Asime na no pu deng kangkung, ne pu. Atalip na no reng gandus, akabit na na la. Detang mialiwang gule, ayabe na pa, alinis na na la naman. Atin kulang, ngana ne pu. Nang kulang? E ku magluto. Ala yang panaslam, e wari. Ala ya pung sampaluk. Anya nganang sinabi keng asawa na, "Darling, nandin ku pa isipan," ngana, "lawen mu ning kanakung lulutung sigang, nang kulang keni?" ngana. E kibat keng lalaki, ngana, "Makananu maging sigang yan," ngana, "ala ka sampaluk," ngana. "Ay, wa," ngana. Bigla nang aganaka. O neng pila nang oras ing linipas. Keta pu karela, e naman mu anti kekatamu, pati ngapun ya ing palengki. Nganang sinabi, "Ro, makananu kanyan?" ngana. "Mibalik ka palengki," ngana ning lalaki, "sali ka sampaluk." Mekibat ing babai, "Mapmuti ku pandas nang kanyan," ngana. "Memaglaku no ngan deng magtinda kanyan," ngana. "Ah, makananu ya ing kekang sigang?" ngana. "E wari ya pung orya," ngana, "atin yang sampaluk." "O te me ukyatan," ngana ning lalaki. "Bang anta manikwa kang panyigang," ngana. "Uy," ngana, "kapagal," ngana. "Ustu ne sa kanyan," ngana. Kutang. Sigang ya. Ligaya, e wari. E me a-achieve itang sigang nung ala yu itang pekaimportante nang sangkap, ya pin ing panaslam. Amen? Amen. O yan pu, balamu mu wari, anti ya kanining kapalyarian keng ebanghelyu. Atyu na ngan kaya, ne pu. E gana-gana, tutukyan na na. Magumpisa pa king kayanakan na, ring e gana-ganang tuntunan, gagawan na na, ring e gana-ganang batas, pamintuan na la. Pero ngana ning Ginu, kaya atin pang metung a kulang keka, at nanu ita? Balu na mabandi ya. Pisali mu ngan ing sablang kayatinan mu, ibie mu karing pakakalulu, kaybat tuki ka kanaku. Kasakit na. Mengari yang paukyatan mu naman ke sampaluk, ne pu. At nanung sinabi na nining anak, minuli ya kanung malungkut. Anti na mung sinabing, "Ustu na ku kanini." Pero, e ne a-achieve, e na pu apakyabutan itang talagang buri na. E ya mikumpletu itang kulang kaya. Nung makananu ya mekumpletu ing sigang, kasi ala yu ing sampaluk. Makanyan ya naman ing kapalyarian keni king kekatang ebanghelyu ngeni, anya pin ing Ginu linawe neng mitmung lugud, because He also knows that what He is asking is very difficult. Balu na ing anyawara na ning Apung Ginu, mabayat ya mu naman. Anya pin, nyang mako ya ining lalaki mekad, paisayang na ne ning Ginu. Sayang ya, ita na pa mu ing kulang kaya, o tene pa rugu sidsad, ika nga. Kaluguran kung kapatad, o ining kekatamung kayausan. Mekad dakal ta na pu agawa keng bie tamu. Dakal na ing kapamintuan tamu keng Apung Ginu, dakal na ing kayapan a agawa tamu. Pero ing kukutang ta kaya, nanu pa ing gawan ku? And this is actually what we're doing right now. Ing ikayu pu, tatalaga yu la ring sarili yu king kasuyuan keng parokya. Karing miyayaliwang aspetu, inumpisan ta ne pu anya pang Sabadu kareng kayanakan a nights. Napun pu reng EMDC, deng CWL, ampo pa pu reng lectors and commentators. Ngeni ikayu pu ing makayarap, Soldiers for Christ, ampo pa reng El Shaddai. Karakal dapat lingunan keng bale, karakal pu dapat pangabalanan ne pu, pero makayarap ko king paring mataba. E ko kaya makayarap, makayarap kayu king Apung Ginu. Uling bayuan yu ing kasuyuan a iti. Kaluguran kung kapatad, oyni ing balamu mu purpose tamu, oyni ing kekatamung panintunan pa king bie, oyni ing kulang pa kekatamu. Itang ibie taya ing sarili tamu bang kanita gamitan nang instrumento ning Apung Ginu, bang kanita ing kasuyuan king simbahang Katolika misundu. E ku ngan pu agyu ini, e mi ngan agyu, ikaming pari ampo reng obispu, ikayu pu ding talagang gugusal at manigobra para king mabie kasalpantayanan karing balang parokya. Anya pin ngana ning Ginu kening ebanghelyo, tutung masakit karing mabandi ing lungub king kayarian ning Dios. Mayan pa kanu king metung a kamelyo ing lungub ya king busbus ning karayum, ne pu. Sometimes, deng aliwa, dakal la ya tabili king bie. E ra tabili ing karelang kabiayan, ing negosyu ra, ing karelang karir, ne pu. Bisa ku at e bisa, ngening atyu kayu keti, atin kayung sinakripisyu, atin kayung tebili, ing oras, ing panaun, ing talentu, ing kagiwan, yan ing kekayung daraun naman keng Apung Ginu. Lungub king kayarian na ning Dios, ne pu. Mengari ya kanu ing kamelyu, mayan pa kaya ing lungub king busbus ning karayum. Abanggit ku ne pu kekayu iti, agyang ing sinulad, masakit yang ipalub king busbus ning karayum. E wari, nyang anak ku, pane na kung ausan maku, "May, palsut me ini," ngana. Makananu me nga palsut? E makanyan. Dinan meng wawa. Tsaka me pikanyan-kanyan keng asbuk mu. Bakit? Actually, ing gagawan tamu, bang ta maging yang mataluras. At lalako itang simulmul a makapadurut ketang sinulad. Bang kanita mayan yang lungub king busbus ning karayum. Kaluguran kung kapatad, oyni ing gagawan tamu, king kasuyuan tamu, king kekatamung pamamie king sarili king parokya na ning Mayap a Pastul, balamu mu lalako ta tunggal ditak ing simulmul king bie. Retang e makaing importante, retang e makaing maulaga, ditak-ditak tatabili ta la ren, bang kanita mas malagwa tamung milub ketang kayarian a ita. Nanu pa? Atin pung mekabanggit kaku kasi this is my third year already. Every year pu gagawan taya ning renewal a ini. Opu, ngaku. Mapagal na ko pu, ngaku naman kaya, ne pu. E na ko pu bisa. Ay, ali naman pu, ha, no, neng ot banwa-banwa gagawan tamu. For us to be reminded, mipaganaka kekatamu, na atin tang kasuyuan, na atin tamung commitment, na atin tamung tengwanan. E mu king parokya ning Mayap a Pastul nune ing tengwanan tamu keng Apung Ginu. And every year a gagawan tamu ini, balamu mu ditak-ditak darayu tamu ing simulmul. Nung ing kekatamung renewal this year is just the same as our renewal last year, tuknangan ta na pin. Ali ya makanta e. Ing kekatamung gewa last year, atsu ya ketang lalam. Ngeni, mamangat ta na naman. Titas ta na naman ing kekatamung pangaku king kasuyuan. Nung karetang mengalabasan, medyu banjing-banjing tamu mu keng pamag-serve, Ngeni mas seryoso tana. Ngeni mas dinan tanang maragul a pansin. At sana mamangat, mamangat banua-banua ing antas na ning kekatamung commitment, ning kekatamung pamanangu, ning kekatamung kasuyuan king Apung Ginu. Kalupa na ning ayausan na ning Ginu king ebanghelyu, nganang sinabi, tutung masakit para king tau. Pero aliwa mu naman itamu ing kikirut keni. Kabud pigkalub taya ing sarili tamu king Apung Ginu, ya nang manigobra kekatamu. At nung ya nang manigobra kekatamu, ngana pin ning ebanghelyo, king Dios ing sabla apapalyari na. Amen. Gampanan tamu pu ngening pamibayu rang pangaku deng Soldiers for Christ. Lumapit la pu kening arap. Kaniting daratang a anibersaryu na ning parokya ning Mayap a Pastul, bayuan tamu ing pangaku tamu king kekatamung Ginu, at pagkalub na sana ing grasya na at kanuanan bang kanita agampanan tamu ing kekatamung kasuyuan anting Soldiers for Christ. Kasi opu ring walad yung gamat, kaluguran kung kapatad, makasadya kayu pung ibayu ing pangaku yu karing miyayaliwang kasuyuan a didikilan na ning Soldiers of Christ. Makasadya yu pung ibie ing kekayung sarili, talentu, oras, pati na kayatinan, king pamagsilbi king Mayap a Pastul, anting kayanib na ning Soldiers of Christ. At makatalaga na ko mang manalangin para king parokya ning Mayap a Pastul, para karing keyang galame, para karing keyang parokyanus, ban mituntun la naman king mayap at kabanalan. Ngeni pu, duku kayu para king panalangin. O Mayap a Pastul, atyu la king arapan mu ring kekang anak, ipagkalub da ing karelang sarili king kasuyuan, anting miyembru na ning Soldiers of Christ. Ipagkalub mu sana karela ing tetagan king kasalpantayanan, ban king pamanyuyu ra keka, king parokya ning Mayap a Pastul, midinan la sanang grasya at mipagkaluban la king kekang sikanan, at pagkalub mu mu naman ing pamanantabe karela, ngeni't manggaman king alang angga. At antimo pung pamananggap karela, palakpakan tala pung masikan. Ngeni pu, ding kekatamung kapatad king El Shaddai Charismatic Community Bulaon Chapter. Pakamalan kung kapatad, makayarap kayu ngeni king altar na ning Mayap a Pastul, ban mangaku king kekatamung Ginu, king kapamibayu, king kasuyuan, anting miyembru na ning El Shaddai Charismatic Community. Pakitas yu pu ring wanan yung gamat. Kaluguran kung kapatad, mangaku kayung ibayu yu ing kekong kasuyuan king mabilug a parokya na ning Mayap a Pastul, anting talasuyu, anting El Shaddai member ning Bulaon Chapter. Makatalaga na ko man pung ipagkalub ing kekayung sarili, talentu, oras, kayatinan, ban ing kekatamung parokya sumulung ya pa king kabanalan at kayapan. Makasadya kayu naman pu a ipagkalub ing kekong sarili king kapanalangin at ipangadi ing mabilug a parokya na ning Mayap a Pastul king ikasulung na pa king kasalpantayanan at kabanalan. Duku kayu pu. Kaluguran kung kapatad, manalangin tamu king mayupayang Dios, ban ikayu mipasiknangan kayu, at ing Banal a Espiritu kaula na kayu, anting charismatic movement na ning parokya. Akit yu sana at atangalan ing pamangimut na ning Banal a Espiritu king balang pinandit ning bie yu. At ikayu naman, ipagkalub ye ing sarili yu king kasuyuan, king ikasulung ning kabanalan at kayapan, king mabilug a parokya ning Mayap a Pastul, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Den pung Soldiers for Christ, talakad la keng gulut da, at panimunan da katamu pu ngeni dening mibayu king karelang pangaku king kasuyuan, kabang pangadyan taya ing sasalpantaya ku. Ipasyag taya pu ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, a linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king kurus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, ampo karing mebie at mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamasamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pasibayu pu, palakpakan tala ring miyembru na ning El Shaddai Charismatic Community ning Bulaon at deng Soldiers of Christ. Ginu, sinabi mu, ing mayan pa king metung a kamelyu ing lugub ya king busbus ning karayum, kesa king metung a mabandi lugub ya king kayarian ning Dios. Dapot sinabi mu mu naman king ing sabla apapalyarian ning Dios. Ginu, saupan mu kami karing kekeng pamangailangan, kabang ami ngan pung sasabi, Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pinili ning Dios, ban manimuna king keyang iglesia, iwaksi ra sana ing pibandian at itagulaling ing kabilugan dang bie king pamanuki keya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, magobra la sana agpang king turu nang Kristo, ban ding taung karelang sasakupan, e la anti waring daralan king busbus ning karayum, king aldo-aldo rang pamibie-bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang galame ning lipunan, kalingwan da pa sana ing pansarili rang kapakanan. Mamintu karing utus ning Dios, at pailalam ing karelang sarili king pamisanmetung at kaunlaran ning kekatang balen. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang makatipun keti, manalig ta sa king banal dang upaya ning Dios, a magkalub kekatamu king sabla tang pamangailangan, ban makapibie-bie tamung mitmung kabanalan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung mengayangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipagkalub mu kekami, O Ginu, ring mangaragul at mangapagmulalang kalam a pengaku mu, ban kapamilatan da alisyan mi ing mapanyirang pamitan ning laman, at akua ming mirakayanan king kekang kadiosan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pabanalan mu sa tuan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan dareting ain, papagbanalan mu la ring kekang anak a makatipun ngeni keti king lagyu mu. Kapamilatan ning pamanupad da karing pangaku ra keka, parati ra ka sanang pagsilbian mitmung katapatan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage at dininan mu ke ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting anak na ning kekatang malugud at mapamakalulung Ibpa, baus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot paulnan ning ngening pinandit e na ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mikapnuan kami king kekang grasya at mipasiknangan kapamilatan ning pamisulu-sulu mi king Eukaristia. Ike sanang kekang talasalpantaya a pagnasan mung mitagulaling king obrang sekular, maging matatag ke sanang talapatutu ning kekang mayap a balita. Apapanatilian mi sana ing pangayatsu ning Santa Iglesia at ing keyang pangimut king yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ning Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting ing kas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tampukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi. At ampat king pamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti ing Ginu mi muring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Siklaud ta pu, panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios, a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampong terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampong pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampong kabuktutan, bang magkapamirait kami. Iligtas mu kami, Ginu. King kelang malit, king pamaglinlang ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyiran a pamangamanung. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune katuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kapayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maloka ampong maina, ila ring migit miumang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itangan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan manggaman king alang angga. Amen. Pasalamatan tala pu ding mibayu king karelang pangaku ngening gatpanapun, deng Soldiers of Christ, ampo reng El Shaddai. Palakpakan tala pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi mu naman pu, dakal pu salamat.